Sabuah carito yang mancaritokan tentang anak gadih urang yang pai marantau ka Batam dengan keadaan pandemi COVID-19 atau corona yang mambuek baliau ndak bisa pulang kampuang. Baa carito e, mari kito saksikan sanak. Di tengah aja ya. Dari depannya juga deh. Nyo ambiak Aqua tapi susah. Mano minum akak? Sama ni tu. Sama ni. Apa nak makan tu? Pakai nasi. Pakai nasi ya? Pakai nasi enaknya. Nasi goreng manih. Oh, manih, manih lo. Urang Batak kan biasonyo apo kan? Bukan nan padeh-padeh nah. Manih. Yang manih tu urang Jawa, kawan. Jakarta. Mana HP-nya kata-kata Dipa Jakarta. Tadi mah. Hah? Tadi. Ya, Dipa malam jualan. Pasar Jakarta, pasar Jakarta aja. Udah, ya. Sana bisa, masak banyak. Habis pagi, malam sama siang. Tuh, ado di grup, tanggal sekian ni, tanggal sekian ni, kayaknya. Kuliah di situ emang kalau di situ. Bandungnya kecil aja. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tumben ang nelpon-nelpon den? Ndak buliah den nelpon ang doh. Ndak tahu. Waang kan lah kayo di Batam mah. Cimeeh awak mah, Ka. Oh iyo. Baa kaba corona di Batam? Ndak ka pulang kampuang ang? Rencana den lai nio ka pulang. Tapi baa lah, sado parantau Minang ko dilarang pulang ka kampuang dek dunsanak yang di kampuang. Ndak taragak ang samo gaek ang? Jan sabuik itu lah, Ka. Baso taragaknyo den jo amak den tu. Manitiak aia mato den mangana amak den lai tahu ang, Ka. Lah, jan sabuik jo itu leh. Kok pulang ka Pasaman, jan lupo main ka rumah den dak? Iyo, aman tu. Iyolah, jan lalok dulu deh. Besok subuah ka sahur ang. Iyolah, eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iyo, Mak ko taraga bana kayak. Alah, ko ai, di ma kito duduak, Nak, ai. Oh, Mak sadang basigang bana, ko ah. Eh, mangan lauak Mak ko. Iyo. Siko lah kito, lai puaso, Nak, yo. Lai. Nah, babuko lah kito siko, beko baa, caknyo. Ui, Mak mandanga di TV tu barita banyak. Ah, ti ka ma Mak ka minta tolong, ujuah teh nak kamari, nak lapeh juo taragak Umak. Teh Umak lo, lai Umak lah mandanga kaba, yo, Umak ni lai ba-HP, Umak tu nak, ko tido nak lai do, ko teh mode Umak. Teh dek Mak, yo. Ini duit payah dek nak. Lai do, anak Umak tu biaso bakirim juo teh, sakali sabulan, ko nolong Umak balanjo di rumah, ko lai do. Ah, inyo danga di sinan tah ajuan, tah indak lo. Ndak lai Mak dapek bantuan BLT atau bantuan apo, ko gitu, Mak? Lo lai Mak dapek ko tido do nak, mau panganten, nan ka mauruih lo lai. Ah, banyak kecek urangnyo, nan IPO lah dapek dek urang, nan BLT, nan PKH, nan sagalo. Tu panah Umak dapek do nak, ko tido dapek dek Umak do. Teh, baa leh caro leh. Waduh, rumah payah, anak awak ndak bisa bakirim, indak bisa pulang rayo, manangguang aneh teh awak. Lai nak bapulsa agaknyo. Mintaklah Umak agak katiak. Nak mangecek Umak jo anak Umak do. Kok lai, kok elok-elok kaba, kok lai duduak di sabuak, kok dikirim nyo, kok Umak pulang ko bara-bara talok di inyo do lah. Kok bisuak urang ka rayo, bisuak nak do lai, kok tido. Jan kue rayo ge lai di Umak do nak. Nak pai makan dulu. Hei, ancak teh HP nak o. Nampak urang age di dalam. Pandai mamicik ke nak. Deh, ndak diangkek eh doh, Mak, ah. Kau ulang baliak, Mak. Ndak diangkek eh doh, Mak. Ih, baa tega ai tu, ya. Ah, SMS me lah, hai, cubo nah, SMS urang namo e tu, ya. Bisa me, beko tahu, beko dibaco, beko tu, ya. Ha, manelpon ya, Mak? Angkek lah, angkek lah. Halo, assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam, Nak. Nelpon Amak tadi yo? Iyo, ah, kamari kawan Yana tadi. Teh manompang Mak, Mak suruah inyo manelepon. Iyo, nak tangkek tadi Ana lalok. Oke. Mak lai elok-elok nyo, Mak. Mak elok-elok jo lo Amak di kampuang yo. Jago kasehatan Amak. Ah, Mak elok-elok nyo, Mak, yo, Mak. Sehat-sehat nyo, Mak, yo. Ah, bialah, kan dipikian bana dulu, Mak, ko leh. Ah, bia dapek kito bakumpua rayo kini, tuntuang rayo haji bisuak. Oh, dapek kito bakumpua. Iyo. Saminggu lai ari rayo nak, Mak, nak. Kok jadi nak pulang gak eh, Bang, ya? Dak jadi Ana pulang no, Mak. Jadi tunggang lah namo e. Iyo, PT tu nak ado magiah cuti lebaran no. Kasian tu aturannyo, Nak. Pulang pas tuan beko, kalua awak tunggang sajo beko. Iyo. Elok-elok bakarajo, nambah baparangai, jago namo elok umah awak, dunsanak awak. Bialah bansaik di kito nah. Iyo. Baa lai nak, awak karajo tunggang lah namo e, kasian tu aturannyo nah. Iyo. Buek kau di sinan elok-elok bakarajo, nambah baparangai. Iyo. Bialah dulu, Nak. Pokok elok-elok nyo kau sinan, ya. 2 hari liburnyo, kan ado tanggal merah 2 hari tu, Mak, nak. Ah, 2 hari tu ajo liburnyo. Bialah, jan dipikian bana dulu, Mak, ko leh. Iyo, paso bana taragak na samo Mak, Mak. Tapi pangan leh. Ndak dapek Ana pulang kayaknyo, Mak. Yalah, beko malam telepon Mak baliak. Lain kali nak mawak ko, tunggang lah namo e. Kasian tu aturannyo, Nak. Ko ka pai karajo lo yo, Ana masuak siang kini. Bialah dulu, Nak. Pokok elok-elok nyo kau sinan, ya. Iyo, Badoa je lah awak, Mak, supayo capek ilang virus corona. Adeh, iyolah, beko malam telepon Mak baliak. Iyo. Lah, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jan lupo sanak dukung taruih channel kito, channel urang awak. Oke sanak, jan lupo like, share, komen, bagian ka sado-sado kawan-kawan. Iko asli channel urang awak. Terima kasih sanak yang nonton. Mungkin hanya di situ cerita konten kali ini. Semoga bermanfaat untuk